dïtda, wacin cɛ rac ë wun dïtda në Paleŋ Deŋ, wacin adek thok röt, wa ye ke ŋic dhïn, ku jam ë löŋ, wun dïtda në Paleŋ, ka cï kuɔi la nyan ë thïn aye, ku wa ka nyïï ke man ë ɣɔn. Yï raan cï ŋɔ̈ŋ ayɛn ba ŋöt looi, ba wa yɛn acie thiaak, acie thiaak të bɛ̈n ë rɛm kɔc cuïn nhial ë paandan yic. Ku yï raan cï ŋɔ̈ŋ ayɛn ba ŋöt looi, ba wa yɛn acie thiaak, acie thiaak të bɛ̈n ë rɛm kɔc cuïn nhial ë paandan yic. Ayɛn ë kë cï baai nɔm, du wa yɛn ë kɔc jur. Ayɛn ë ba wa jur, du wa yɛn ë nyadiɛ̈ thɔ̈c. Ayɛn ë kë cï baai riir, du wa yɛn ë nyadiɛ̈ tïc. Ayɛn ë ba yɛn ë jur, du wa yɛn ë nyadiɛ̈ du. Ayɛn ë kë cï baai thölic, du wa yɛn ë nyalöŋ dɔ. Ayɛn ë ba rɔŋ jur, du wa yɛn ë rɔŋ kök jur. Ayɛn ë kë cï baai dɔm, du wa yɛn ë rɔŋ kök jur. Ayɛn ë ba rɔŋ jur, du wa yɛn ë nyadiɛ̈ thɔ̈c. Ayɛn ë kë cï baai riir, du wa yɛn ë nyadiɛ̈ tïc. Ayɛn ë ba yɛn ë jur, du wa yɛn ë nyadiɛ̈ du. Ayɛn ë kë cï baai thölic, du wa yɛn ë nyalöŋ dɔ. Ayɛn ë ba rɔŋ jur, du wa yɛn ë rɔŋ kök jur. Abï dɔr magɔŋ ë wal akɛɛr ma yela, anɔŋ kɔn ë mac awä ma luɛɛl ma gumu ke ma jɔk ke riak ke jawa ka ya di ke nyɛn ë ma jɔk nya di tɔ ni nyɛn ë luɛɛl kɔrɛ. Ë nɔm ma yam bäny diɛt ë ma abï dɔr magɔŋ ë wal akɛɛr ma yela, anɔŋ kɔn ë mac awä ma luɛɛl ma gumu ke ma jɔk ke riak ke jawa ka ya di ke nyɛn ë ma jɔk nya di tɔ ni nyɛn ë luɛɛl kɔrɛ. Ë nɔm ma yam bäny diɛt ë ma jɔk. Ayɛn ë kë cï baai dɔm, du wa yɛn ë rɔŋ kök jur. Ayɛn ë ba rɔŋ jur, du wa yɛn ë nyadiɛ̈ thɔ̈c. Ayɛn ë kë cï baai riir, du wa yɛn ë nyadiɛ̈ tïc. Ayɛn ë ba yɛn ë jur, du wa yɛn ë nyadiɛ̈ du. Ayɛn ë kë cï baai thölic, du wa yɛn ë nyalöŋ dɔ. Ayɛn ë ba rɔŋ jur, du wa yɛn ë rɔŋ kök jur. Ayɛn ë kë cï baai dɔm, du wa yɛn ë rɔŋ kök jur. Ayɛn ë ba rɔŋ jur, du wa yɛn ë nyadiɛ̈ thɔ̈c. Ayɛn ë kë cï baai riir, du wa yɛn ë nyadiɛ̈ tïc. Ayɛn ë ba yɛn ë jur, du wa yɛn ë nyadiɛ̈. So we cak muɔth wek ben wek kɔc daai Ajak Guɔŋ Media Production. Ni ëköölë, ku wo tɔ Nairobi, wën Abuɔl Nyaciliŋ. So Abuɔl ë raan töŋ kɔc wën ket. So awan ke lueel yïn Deŋ Gɔc, këriëëc ëbën aye cuai, yïn raan acuai. So bɛ̈r bɛ̈n da Facebook acï bɛ̈n ke të wën akën la thïn, yïn cï piŋ. So bär ba bɛ piŋ. So ni ëkööl ke wo tɔ wën yen, so ba yï ril lueel. Ee yen athiɛɛn Nhialic pïïr wek kɔc daai, ka wek ca ke leec arëët në ye köölë. So, ɣɛn ani cɔl Abuɔl, Abuɔl Nyaciliŋ, cï man jɛ cïn wek en piŋ, ku rin cïn ke jiël ka dhïth ani cɔl Abuɔl Cuti Mɛn. Ani nyan paan cɔl Athɔɔc, ku ani nyan Baidït. Ani nyan cï teŋ. So, ɣɛn amit piɔ̈ɔ̈th arëtic ë köölë. Jäl cän jäl cï teŋ ɣɛn acï la paan cɔl Juɔr Gɔ̈k. Të cïn a jɔ thiak thïn ë Juɔr Gɔ̈k. An cï thiak paan cɔl Nyidït. Ɣɛn, na le lueel an Nyidït, ke an tiŋ Nyuak, paan cɔl Nyidït. An tiŋ raan cɔl Gäräŋ ku ca tiŋ raan ŋö? Kuc dɔ Nyuak. So, ɣɛn amit piɔ̈ɔ̈th arëtic ë köölë, yen ken ke të cän bɛ̈n thïn. So, paan ye Pale, paan ye Juɔr Gɔ̈k, we ca leec arëët, ë thaŋë. Ɣɛn kë bï ya live, ɣɛn an cï dɔc bal ket, ku diɛɛr cï ala bï, ku diɛɛr cï aŋoot akuc kek, akuc kek në kɔc juëc ë piny nɔm, piny thok ëbɛ̈n man thiɔ̈kë. So, ɣɛn, dhaman diɛn gal an ket, gal 2011. Gal akutnɔmic, ë këndiɛ. So, ɣɔn gal ɛn ket akutnɔmic, ye yen ka can piɔ̈u bï la miɛr, abï naŋ ka thëndiɛn, diɛn ca bï jal bɛ̈ɛ̈i bei ë thaŋ. So, kathandië atɔ̈ piny. Ku dindiɛ̈n gal ɛn kë tak ku nɔm yic ɣɔnë, ee gal din jam Madiŋda Gul Tarir. Din ke din gal ɛn kët aku nɔm yic. Din aca bï nhiaar arëët yic wäär ë ba juak kɔ̈u në diɛɛr kɔ̈k. Akathandië atɔ̈, kë tï ye këda. So wek kɔc daai ëbën, yen Abuɔl kënë, Abuɔl ë raan töŋ kɔc wën ket, ye din dɔ̈ɔ̈r, ye din wën lei kɔc nïïm. So ye din muŋ piɔ̈u, akuc mïth abɛɛr. So cïn din liu kënë yen. So në ye kööl ku we bï diɛɛr ka bäk piŋ. So ku bäk luɔi enjoy, nɔŋ kɔc wën music de piŋ, nɔŋ kɔc ruai yen fan ke. So we yak lɔ̈ŋ bäk kënë bäk luɔi share, ku kɔc ke miɛc ëbɛ̈n. I hope bäk luɔi share bï thousand of people bï ke deer. So bäk luɔi enjoy. The music bä play, DJ. So cak jak guɔ piŋ, këriëëc ëbën de gɔl Junub, ku kë cɔl raan cï Junub ɣääc yenɔm ë raan wën tɔ̈ ke nhiaar baai. So yïn Abuɔl din atɔ̈ ke nhiɛɛr kɔc juëc, kɔc juëc aa gɛ̈r piny tënë. So lueel din piɛth arëët, raan 134. So ba jak ke da yï röl, before bï wo la tueŋ ka juëc bï ke lueel. Yen din, ha? Madiŋda aye gɔl tarir, aye gɔl cït anɔm agɔl Malual Caat. Ke waar yen nɔm anyaar Junub, ku acï tuɔl ke ye miɛn nyin duɔk ber kuɔi looi panda ë nɔm lääu. Panda ɛn cï kɔc kuɔɔr rin nɔn ë Jɔn Gäräŋ Mabiöör. Ku Martin Majiɛr Gai Ayuɛl, ku gen athör kuc panda ë Wariɔ̈k. Akuma Junub, du nɔm amär kɔc cï, bɛ̈nyda Piaŋ Deŋ, du nɔm amär kɔc cï, Jïr Cuaŋ Aluɔŋ, du nɔm amär kɔc cï, baai ke lat pan cï kum rim kɔc yen aler Garbin kuany yen Bol, piny na Garaŋ thɔn Arɔk pan cï kum rim kɔc yen aler Garbin kuany yen William Nyuɔn Bany. Pan cï kum rim kɔc yen aler Garbin kuany yen Bol akɔn atim. Pan cï kum rim kɔc yen aler Garbin kuany yen Bol William Nyuɔn Bany. Pan cï kum rim kɔc yen aler Garbin kuany yen Bol. So, athiɛɛn Nhialic pïïr. So, kɔc juëc aa gɛ̈r piny tënë ye lueel mama kuc ku man yïn kɛt. So, kɔc ke pandu adu piɔ̈ɔ̈th kɔc, ku jɔl a kɔc ruai yïn, ku jɔl a kɔc wën cï ruai yïn. So, acï dit acïk nhiaar. Oh. Wa din diɛn number 2. Yen ca bï jäl ker. Ë din jam Nhialic paan Junubda. Ku din number 3, ë din jam, ba yök wëde, bɛ̈ny riɛɛk paan Junub Sudan. Ku jiɛl a din number 3, ë din jam mïth ke jiëc amer, ke panyindu. Ku jiɛl a din number 4, ë din jam lë, ku lueel Deŋ Dan Maleŋ. Yen raan ë wa muɔ̈r ëtëc wan de ke mec aka nyac ke bɛ̈n. Kakuma. Wan tɔ̈ kɔc Kakuma. Ku jiɛl a jäl ë jiël mïth, ë mïth ke mec. Ɣɛn an bï lɛɛm lɛɛp adhuɔk kɔc wan cï luui paan Kakuma ka nyac ke yadä. Gɔl yï Makër Thiɔ̈ŋ Mal, Makër Kuluɛth, raan tök cï luui arëtic. Agut en cï monydiɛn cä thiaak ke ade luui arëtic, acï luui interview Kakuma. Aka nyac ke yadä. So, raan ayï cɔl Gäräŋ ku ca tiit, tiit aŋö? Pale, ku jiɛl Abuɔl Wut. Kɔckë aa luui interview arëtic, ku Deŋ Dan Malek ë panda cï mu arëtic. Kɔckë aa luui ku jiɛl Amajaŋ Nhial. Kɔckë acïn en ke dinden aca bɛ̈i bei atɔ̈ piny. Ku jiɛl Abuɔl Lual. Kɔckë ë keek aca ke leec din tökic. Cän ku jiɛl a kɔc cï mïth piööc paan Kakuma. Cän piööc thiin wäär, yen ke mïth kua bï cɔl America. Ee kënë aya lɛc dït arëtic. Ee yen wek kɔc daai ëbën, so cak piŋ kë cɔl bï raan, Abuɔl ë raan wën yï raan töŋ nhiɛɛr Jäŋ arëtic, cak guɔ tïŋ kë cï raan miɛɛu thiërdhïc ku thiërdhïc. So die within 7 minutes. So ku cie kë cï rɔt kɔn looi. So wek kɔc daai pɛ̈i tɛ̈ɛ̈n, we ye märkuɔ, yak nyïïr ë kackuɔ. So jur cɔl diɔ̈ɔ̈r abɔ̈ gɔ̈k ku paan Junub. Ku në ye köölë, ku we cak yiën mamadun, we cak yiën nyan kucdun man ë kɛt. So bäk ja support piny tënë, bäk de bäk luɔi share bï piny nɔm tïŋ. So yïn Abuɔl ɣɔn yen gɔl yïn këtë, yöŋ cï bɛ ya lueel cän diɔ̈ɔ̈r man Junub atɔ̈ ke cï miɛn nɔm kɔc räth. Acï kë tek bï kënë looi ka rëlë. So yöŋ cï bɛ ya lɛ̈k yïn kɔc. Cän këriëëc ëbën ë nɛŋ wɛ̈ɛ̈r rac ku wɛ̈ɛ̈r piɛth. Kɔc tɔ̈ piny tënë anɔŋ yic kɔc kɛt ku acï ke miɛn nïïm. So bï nɛŋ të len raan rɔt puɔ̈i bï. Ee yen, ke we yï paan Junub Sudan daai de ëköölë, ë dhaman gal ɛn ka Zambia. Ë diɛɛr ka ke bɛ̈i ke bei in 2015. Number 2 de, ɣɛn de an daŋ album juëc atɔ̈ piny. Diɛɛr ka 2016. Sin keek aŋoot. Ee kënë ye ca bala ku tëde mony paandiɛ. So, wäär ɣa bï yɔ̈ɔ̈k ku lueel ëlä, ye yïn Abuɔl, ee kënë ku ba lëu de ke yïn, lɔ tueŋ. Mony paandiɛ raan töŋ, atɔ̈ ke mit piɔ̈u, ee këdiɛ̈ luɔi. So, ke jɔl amuɔ̈th piny man thiɔ̈k ke wäär, ë condition. But ɛn, dït ëbɛ̈n aca ca, ku dït ëbɛ̈n atɔ̈ piny ënɔŋ ɛn. So, ë kakë, aa kek kakë, cï la koroc ŋadï. Ë music cï wan de ye zaman kënë. But ɛn kë cï rë two album naŋ ɛn. Ku ye three album man thiɔ̈k atɔ̈ piny naŋ ɛn arɛ̈ɛ̈r piny. So kënë ë ka bɛ̈i ya live ëköölë, acan en ye ba ke kakë, ba ke looi. Ë looi, ku bï ke lɔ bï yic. Ɣɛn raan töŋ nhiaar aŋadï paanden ë Junub Sudan. Ku ba support në kë tɔ̈ kënë ɣɛn. Ɣɛn de paanda. So, ë paan tï, ka yen ë ŋadï ë kɔc nɔ̈ɔ̈t ë piɔ̈u de kɔckuɔ. So, ɛn, ë këdiɛ̈, ë ŋadï, ë ka bɛ̈i ɛn, ë supporter ba paan Junub, ba supporter diɛɛr. So, kënë yen kek tɔ̈ anɔm. So, we ca leec arëët wek kɔc daai. Ee yen, so kɔc juëc aa daai piny tën, kɔc amit piɔ̈ɔ̈th diɛɛr, ku diɛɛr ke rou bac ke cï ke play wek kɔc daai. So ku yen anɔŋ diɛɛr ke 13. So yöŋ na dek lɛ̈k kɔc kɔ̈k ke, man anɔŋ kɔc kɔ̈k cï ke miɛn nïm ë ɣööt yic, ku anɔŋ piɔ̈ɔ̈th cïn, bï raan a cak. Can kë cɔl cak ë dhurup ayeke geer, ë raan de ca mit piɔ̈u ɣööt. So kɔc ayeke wɛɛi, yöŋ na dek lɛ̈k kɔc cït kakë, ku yöŋ na, monydu kï cï pɔ̈l, mony paandu acï pɔ̈l wun mïthku. So yöŋ na dek lɛ̈k röör kɔ̈k daai, röör yen diäär ken ke kɛt. Ee yen, athiɛɛn Nhialic thïïr. Ee kënë aya nhiaar arëtic acan, acï tiŋ adïn du ku cï kë piɛth looi, ë ka piɛth ya dë, ba ŋadï ba ya a support ya dë tiŋdu ya dë, ba tiŋdu ba ya wɛɛi. So, ë kënë amiɛt ɛn piɔ̈u arëtic. Acan ɛn, në nhiëër de wan mony paan ye, ë yic ke cïn en apuɔl ë kööl ë ba la biic, bï paan Junub Sudan. So kënë akɔn aa lɛɛc cï yen, në thaa yen yen, ku thaŋkë, acan acï yï puɔl mony paandu, ë ka piɛth arëtic. Ai, rɔt aa gam, aa gam, ku baŋ adï duk, ba cɔɔl bɔ̈ paanduɔn. Nhiëër, nhiëër yen lɔɔŋ paanduɔn, ku jiɛl aa cäŋ piɛth. So, ë kënë, ë ka thɔ̈n wek, ke wei yï pan nɛn awënde cï bɛ̈n nhial paan Junub Sudan. Aŋadï yïn, lääu da kɔɔrku ë thaŋ, ë thaŋ ë yadë. Ka goku lääu, lääu ë ku bäk lääu ë yadë. Ku jël akër piŋ röt, ka kɔn akë tueŋ. So, ca ke wɔ lääu, lääu paan Junub Sudan. Ke wɔ yï diäär panda. So, kënë ë ka thɔ̈n week. Ku jël anhiëër ë mony raan, abï dhil anyiëëc. Anyiëëc aka bï ya atɔ̈, abï ya kɔ̈ɔ̈c tënë cök ë yic. Cï mandiɛn ka can ë cök ë yek piɛth arëët. So, kɔc cï man yï kuën Ateny amit piɔ̈ɔ̈th arëët, so, yek luel, wo mit piɔ̈ɔ̈th arëët, can buk yï tïŋ ke nyan kaida. Music duɔ tɔ̈ nhiɛɛr raan ëbɛ̈n, tɛ̈dëŋ ë raan töŋ kɔc wën cï diɛɛr ku dɔc a piŋ. So, DJ ba dït në ba play. So yïn cuk lec DJ, wɔ nɛŋ DJ piɛth dan tɔ̈ tën, so cie gääu, lɔk lui diɛɛr kua lui ke play, so wo len dhaman ke tueŋ apiɛth. Ca tïŋ tën cia digi ke thiëëk ku bɛ̈r ke cï raan 180. So kën wɔ la tueŋ apiɛth. So yïn Abuɔl, dït aca ker tën aye luel, mïth alɔk yɔɔr ror keemic. So kɛ̈r wuɔk da. Ba kɛ̈r wuɔk yï röl. Ai. Adiɛn dhïn piɔ̈u. Ënë mïthkuɔ. Acan në dhaman wäär yen dhiëth wɔɔk, yen ke thaŋ riɛk piny we baai. Baai ye ku yɔɔt ku rökï ku bɔ̈ ku thiak wɔɔk ruɔɔr yiic. Mïth wäär cuk ke jäl dhiëth ruɔɔr yiic, mïth ka jäl wacin. Acï jäl America, ë jäl pan Junub Sudan, ë jäl ruɔɔr yiic tënë. So kënë, ee dhïn piɔ̈u, ë dhiën ë alɔ tënë diäär. Acan, ë kënë ë riääk ka cï bɛ̈n ë paandani ë Junub Sudan. But ënë acï akuɔ̈c muŋ mïth, kënë ë riääk. Ku jiël aa riäŋ, anhiaar arëtic, ku buk röt gaam, Gam ku buk Nhialic, buk thiëc kënë mïthkuɔ. So, ë din, ë din dɛn dhil piɔ̈u ëbɛ̈n, ë din diɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n. So, din abäk piŋ, ë jam lë, ke riëëc ëbɛ̈n jɔl rɔt gɔl wäär, wäär rin cï dhil ye ruɔ̈n, ka riëëc ruɔ̈n jɔl rɔt gɔl në rim guai. Riääk ka ŋoot ë kuan Majök agut cie man, riääk ka ŋoot ke tɔ̈ ke wä agut cie man ë panda. Wä kɔc ë mïthkuɔ dhil wä ŋoot në riääk ë mïthkuɔ wei riääk, riääk ëdë, mïthkuɔ ya röör në wäk cin ye riɛŋ cï ciɛ̈r ŋö ya, wä ke dhiɛc në guɔ̈mic, wä ke wä dhiɛc wä kum ke baai, wä ke wä dhiɛc wä kum piny ke, ye këdït ŋö cuk jär Junub yen wä dhiɛc në riɛŋdït yic. Riääk agɔl rɔt ke wä ye mïth thii kor, ku riääk aŋoot ke thaan ë wäkï, wä ke wä dhiɛc në guɔ̈mic, mïth cuk ke dhiëëth ya ayɔɔr rɔ̈ɔ̈n ë wacin, meth acie aniga bɛ̈n ke mïth. Meth acie aniga bɛ̈n Junubic, meth acie aniga bɛ̈n ke mïth. Na raan cï mɛnhde cie jiɛɛm, yïn ë nɔm jäl ta, yïn man ë meth, yïn raan cï Nhialic jäl riɔu në mɛnhdu. Dun ë piɔ̈u la tuk ba jäl, ye yïn cï mɛnhdu kuɔc muk, kë cï bɛ̈n ë riɛŋdït ta ka ŋoot ke wä, kë cï bɛ̈n ë riɛŋdït, wä ke wä kë cï nïïm la cɔt, wä kë cï nïïm diaaŋ. Yen ë meth yɔɔr röör ku wɛɛn man de baai, yen ë meth yɔɔr röör ku yɔɔr në kuɔɔri, yen ë meth yɔɔr röör cï nyal aluk panden. Kë cï wä jäl yööc cï mïthkuɔ jäl luk riɔ̈ɔ̈c dït ë guɔ̈p wä ka liu kenë mïthkuɔ, wä kë ye wä nïïm jäl ayök. Na jaku la nin ku taku wä nïïm, yɔŋu yï riääk wä kum bï baai, yɔŋu yï riääk wä kum ë mïthkuɔ. Riɛŋ ë Junub cï wä man ya wä kë wä jäl dhiɛɛny në riɛŋdït pandan cïn ë lɛn cïn në thil aca dɔm rac. Mïth cuk ë dhiëëth ya ayɔɔr rɔ̈ɔ̈n ë wacin, meth acie aniga bɛ̈n ke mïth. Meth acie aniga bɛ̈n Junubic, meth acie aniga bɛ̈n ke mïth. Na raan cï mɛnhde cie jiɛɛm, riääk akën wä kɔn yen ayɔ, wä ke wä dhiɛn në riääkic. Mïth ɣɔn jäl ke la dhïn në kuri, mïth ɣɔn jäl ke la dhïn në cäri, mïth ɣɔn jäl ke la dhïn në cath ayic. Ke na riric ë tör arëët ku jäl ɛn ta, ba guɔmdu jäl nyiŋu. Ye piny ë nɔm ke mɛnh ca dhiëëth akën ë kɔn ta. Na cäŋ mɛnh dhöl ajam ë nyin dhia cï kɔn piŋ pandu. Raan töŋ cï Nhialicdu riɔu në mɛnhdu. Nhialicdu la dhuɔl lɛɛc Nhialic aka tɔ̈ ke yïn. Wä kɔc cïn ayo, wä cï ke kum riɛŋdït, ku yöŋu yen mïth bɛ̈n ke cï luk, ku mɛnhdu adäŋ miäk, ku mɛnhdu anyimira, nyandu ë yɔ̈ɔ̈r röör aka tɔ̈ në lukic, ka cï ber piŋ ba ye riɛŋ cï cïn wia, wä cï nïïm la cɔn, wä cï nïïm la dïl, wä cï nïïm la cɔn riakic, mïth cuk adhiëëth ya, ayɔɔr röör në wacin, meth acie aniga bɛ̈n ke mïth. Meth acie aniga bɛ̈n Junubic, meth acie aniga bɛ̈n ke mïth, na raan cï mɛnhde cie jiɛɛm. Ee yen, so, kɔn cï bɛ̈ɛ̈r arëët. Aca lɛ̈k wek wun kɔc daai, so raan ca yiën wek tën, an mathɔndït acuaya. So yen aluel tɔ̈ kënë Nithla. Abo, 5 minutes. Ta music. DJ by stop. So yïn abuɔl raan bïn atɔ̈ ke mit piɔ̈u tënë piny, kënë adual nyin pïu can kë ca lueel tënë. Ayɔɔt wei, ku cï mɛnh Deŋ Gɔc cï yɔɔt wei. So ku mɛnh raan daai cï yɔɔt wei. Ku acïn pan cie kɔn ker, bï lueel mïth ayɔɔr wek ku dhiɛɛp piɔ̈u. Ku raan cï man yïn, acï a dhiën piɔ̈u nɔŋ yïn, ku aca nhiaar ba dït ker. So panɛn bɔ̈ man aa panɛn piɔny kɔc, ku panɛn wën tiëëp nyin mïth aliu. So kënë kɔc jam mit piɔ̈ɔ̈th, ë piath në wɛ̈ɛ̈r thiin jɔk juak ë dïn wën thar, cän ŋɛk ë dït cak në kë cie ɣɛn. Ee yen athiɛɛny Nhialic pïïr. Ɣɛn de ɣɛn, ɣɛn amit piɔ̈u në kɔc daai man thiɔ̈kë. So, ee kënë ee këdï cï gäi, ye ca ŋic cï kënë ŋa de ke paanden Bor anhiaar ɣɛn abï naŋ kɔc juëc cï ka ke daai. So, we ca ke leec arëtic paanda. Ë diën ee diën dhiën piɔ̈u diäär. Kënë ee kë cï wa yök. But jël aa ke buk dhuɔ̈r thïn tënë, ë Nhialic ka buk dhuɔ̈r röt, ku Nhialic abï wa liec. Acan ë dhiën piɔ̈u, diäär ëbɛ̈n adhia piɔ̈u yak ala gut piny nɔm. Agut ɛn cï mɛɛn tiɛŋ muɔcdu ku tïŋ en, ë ka yïn dhiën piɔ̈u yadë. So, ë kënë, ka ye dhiën piɔ̈nda. Ku number two de ke we yï baai, acan ë luel alë anyan athɔɔc, anyic käŋ ke diäk. So, ɛn nyan athɔɔc, ku ɛn nyan Diamond athɔɔc, ɛn anyic käŋ ke diäk. So, kënë diënë, acan ɛn wek duut piɔ̈ɔ̈th në rin ke Nhialic ëköölë. So, panan ëbɛ̈n, akor buku ket në mɛn paanda kɔckuɔ. Kërku dɔ̈ɔ̈r, acan ago paanda, ago bɛ̈n dɔ̈ɔ̈r yic, ku bï bɛ̈n peace yic. So, kërë kënë röt pälku, ku loku në jam ŋadï apiɛth yiic. So, an cï dhiëndë ënë dhiën piɔ̈u. So, ë Dabor mal ye lueel mɔlëndiä. So, ë message piɛth kë ca lɛ piny nɔm. So, ka mit piɔ̈ɔ̈th piny tën, kɔc juëc ruandu bɛ̈n atɔ̈ piny tën. Ee yen apiɛth arëët yic. Ë diënë aca ker. Ë ya de diëndë në number two. Ee diënë dhiau ɛn piɔ̈u. Acan kɔc dït ke paanda wäär, ë paanda jäl Bor. Bor ku jiɛl aa kënë, ë kënë, ë liu de yen ë kuanda yic. Alɛth bï raan dït baai, bï jäl ë tiɔmda yic ku bï lɔ në tiɔm pei yic. Ë kënë wäär acïn piɔ̈nde abï dhiau de ya de diën tök, a diën abï play man thiɔ̈kë. Diën abäk piŋ. So, ee raan cɔl Ayen Garaŋ aye lueel, before kën ket kï cï röt yau, ku yïn ke diɛɛr kuɔ. So, kën ca lieu thok, 5000 Kenya. That one. kɔc daai, we cak leec arëët, support cak yen en ye kööl cie support nin pan en cï kɔn yen en. So, ɣöt acï thiäŋ tën, kë bï we ŋic man ye raan nhiar. Nyïïr ke Diamond atɔ̈ ɣööt. Aguc mïthke, aguc DJ da. So, abäk tïŋ nyin të cï en din të cï en ker. So, din ba ja ker liep. Ee yen ayï dït aye luel. Aluel, Riɛk Macar Adɛ̈ŋ, ku ye ŋan ma bɛ mɔ, pan cïn wa liep, pan cïn wa yen taŋ, pan cïn wa yen tiɛɛl, panda cï riɛk, pan Jɔŋlei ŋö yïn awɛɛl ë tɔŋ. Ye ŋan ba mu, pan cïn kɔc dït nɔ. Ye ŋan ba mu, pan cïn mïth nɔ. Ye ŋan ba mu, pan cïn col anɔ. Ye ŋan ba mu, pan cïn ŋol anɔ. Ye ŋan ba mu, pan cï raan ëbɛ̈n ja dhur rɔɔr, ruaar ke jë dhun ruaar kɔ̈k. Ba la piŋ ba yöö wede bɛ̈nydun. Ba la piŋ ba yöö wede bɛ̈ny jɛn kɔc thou. Ba la piŋ ba yöö bɛ̈ny jɛn Junub thok. Yïn ja guɔ lith riääk ë panda. Pan ë Jɔŋlei, ee yïn ë tök, yïn anyic dɔ̈ɔ̈r. Jɔl wal aluɔk bei, jɔl wal ayen dɔ̈ɔ̈r piɛth. Yïn cï wa yen tiɛɛl, yïn cï wa yen këdï la wac. Pan cïn kɔc adiɛn ë thɛɛr thok ëbɛ̈n. Yɛn kɔc adiɛn pan Jɔŋlei, yel bɛ̈ɛ̈r awel, ku dhuur a Jɔŋlei, yel Nuɛl abɛ̈n, ku nɛ̈ɛ̈r baai ëbɛ̈n, yel Bol abɛ̈n, kɔc acï bɛ dïp në röt kën ke pɛ̈i. Ba la piŋ ba yöö wede bɛ̈nydun, ba la piŋ ba yöö wede bɛ̈ny jɛn kɔc thou, ba la piŋ ba yöö wede bɛ̈ny jɛn Junub thok. Nhialic ë pan ë Jɔŋlei, Nhialic ë pan Ananil, jɔl kɔc ku kony. Nhialic ë pan Ananil, jɔl kɔc ku kony, bïk naŋ dɔ̈ɔ̈r. Yïn ajɔk wɔ nyin la lɔndu la lɔ, wɔ la yen dɔ̈ɔ̈r, pa wɔ la yen dɔ̈ɔ̈r piɛth. Panda ye liääp runi, pan jɛn kɔc dït bɛ dhur rɔɔr ëtɔ̈n, pan jɛn kɔc bɛ dhur rɔɔr, bïk bɛ nïn kuri nɔni, bïk bɛ nïn kuɔthi. Ke cï la nïn ruɔɔr kuɔn kɔ̈k yic, yɔ̈ŋ yï bäny rariir ëtök ëtök. Ba la piŋ ba yöö wede bɛ̈nydun, ba la piŋ ba yöö wede bɛ̈ny jɛn kɔc thou, ba la piŋ ba yöö wede bɛ̈ny jɛn Junub thok. Yïn ja guɔ. Ee yen, ee yen. So, buk ja pɔl tɛn. Nyïïr ke kua mit piɔ̈ɔ̈th. So, ye luel kënë luel tuɔi wo diɛɛr baden. So, diɛɛr atɔ̈ ɛn ka deŋ gɔc. So, abak tuɔi we baden. So, ku we cak le support piɛth cak gäm en. Before bel atueŋ, so, ke nyïïr ke kia tɔ̈ tënë. So, abï nɛn këthiin bï kë juak missing Abɔl gɔl already. Lak tueŋ. Kë tɔ̈ det. Diamond den ala. Akuɔ̈c ake woi nyin apiɛth, acak ke woi mak la. Loi play. Wɛl kërë tënda. Raan de kɔn ala tënda. So nyïïr ke Diamond jak lɔ wo jɔl liep piny, lɔn jak lip. Ye ku nyan thok. jɔk diäär arëët. So, luec cɔc ayök kër yïn cï lieu thok tënë. $30. Ɣɔn dït cɔp käk cal, ka ma bï ya ka juëc. So, kɔc juëc acï support në, ca lɛ̈k yïn luɛɛl yïn nhiɛɛr paandu ka kën piŋ apiɛth. So, ye raan cɔl Amɔ̈r Manyɔŋ Diŋ aye lueel, yïn ca lieu thok. So, $300. Ku jɔl a rin kɔ̈k Facebook tɔ̈ tënë, aa rin kɔ̈k abäk cal ya, cï gɔ̈r ke Nyandït paan Tiir Aŋök. Yeah. So, cï lieu thok, $30. $300. So, lueel röl duɔ̈n ë $300. So, ke ku ajuëër ëdë, lak tueŋ. Okay, tɔ̈ dï. An Madin Deŋ aba tääu ke paan Tiir Aŋök. Kɔn juëër thok bï pith. Raan tëk ke dït ë nyan Mer, agɔ̈r nyan dït pan. Tiir Aŋök. Ee yen we paan Tiir Aŋök, we ca ke leec ëköölë. Raan ëbɛ̈n. So, raan ëbɛ̈n, daai ca leec arëtic. Ɛn Madin paande, aba jäl tääu man thiɔ̈kë, we paan Tiir Aŋök. Ba din duɔ̈n, bak piŋ, ba yï thiɛɛr duɔ̈n, ba jäl piŋ. We paan Tiir Aŋök. Okay. Ke thiëëc yic paan tit aŋuɔ̈n. Yen kek ca kërë. So, paandiɛ̈ aca leec arëët. Support cï kë luɔi an man thiɔ̈kë. So, an mit piɔ̈u arëët. Ku jiël a paan Junub ëbɛ̈n, ë gɔl paan Tui, abï la guɔ̈r Duken, abï la guɔ̈r paan Bor ëbɛ̈n. So, aya lɛc dït arëët. Support cä kë luɔi ɛn. Ë köölë, ee kënë ke ka thil yen number one. So, part two diɛ̈, aba dhil play në pɛɛi 9. Aka bï raan ëbɛ̈n abï piŋ. So, we ca ke leec arëët, ku jiël a bɛ̈nydiɛ̈, ee bɛ̈nydiɛ̈ tënë. Yɔm Bol ë Juɔ̈ɔ̈t, ke bɛ̈ny Athɔ̈ɔc Diamond. Ë köölë. Ë bɛ̈nyden ë ka muk guɔ ka ŋadï në Diamond Athɔ̈ɔc. Go ya din nhiaar lui play, ë din akutnɔmda. So, an bï piɔ̈u arëët, bɛ̈nydiɛ̈ ëbɛ̈n, pan, ŋadï support adï, ë köölë. So, kënë ke duty de. Ë muɔl adï yadë, but yen ë nyan kë yadë. So, tiɛŋ kë yadë ë cieŋ Athɔ̈ɔc, ë cieŋ piɛth arëët. So, an mit piɔ̈u arëët, në bɛ̈nden cïn ke bɛ̈n. Nhialic kenë week, ku bɛ̈nydiɛ̈ ka bï ja bɛ̈n man thiɔ̈k, ka bï ja jam. Ka bï wa muɔ̈ɔ̈th man thiɔ̈k. Tiɛtkë, tiɛtkë, tiɛtkë. Tiɛtkë, kɔc abɔ̈. Ba ja gɔl. Rin ke tɔ̈ wela. So wek kɔc daai cak tïŋ, Abuɔl acie cöŋ mär ëbën ke nyïïr akɛckë. So acie support koor kënë. Plus kɔc tɔ̈ online, cï raan cï kɔn support derë cï yen, ku kënë yan we lec wek kɔc tɔ̈ online, kɔc ke ruääi, mäthke, ku jɔl a fan ke ëbën. So we cak lec arëët support piɛth cak gäm en. Të rëër en wän ɣööt, ë ka cï we lui entertain. Aŋic ku ba dhɛl juëc adhal kɔc, but ee yen yan kɔc cït kakë bɛ̈i. So nɔŋ kɔc wën cie support, so të kɔc bïn toc M-Pesa, ke number de kakë ca pin tën. Aca piŋ dït yic ke we yï baai. So, nyan Athɔ̈ɔ̈c, nyan Athɔ̈ɔ̈c acï tuɔŋ ëbën në pïïrde yic. Go ya ke yï nyan Athɔ̈ɔ̈c tak, ku ke yï nyan Athɔ̈ɔ̈c looi, ee kërëtic arëtic. So, ɛn acï bɛ̈nydï aca welcome Yɔm Bul Yuɔt. Ku jɔl a Amuɔlëndiɛ̈ aca lueel në ya ke, Amuɔlëndiɛ̈ kënë. But ee nyan kɛ̈i. Ka ye yen ke deputy Yɔm Bul. Yɔm Amer. Ka ye deputy Yɔm. So, anyïïr Yɔm de ka bï jäl jam ëköölë. Athɔ̈ɔ̈c ee paan thiëk arëtic. So, bɛ̈ny, welcome, Yɔm Bul. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Wek kɔc daai, wek cak bɛ lec në ëköölë, ëköölë miɛt piɔ̈u. Rin cän ë cɔl Yɔm Amer, an nyan Aliɛn Jale, ku an nyan Athɔ̈ɔ̈c, an ke dït Yɔm Bul ka loi welcome, ke chairlady panda piny tɔ̈. Thank you for watching. Wek cak lec arëtic. Wek kɔc daai, dɔm thok ë cuɛi ë kïr agut bï lɛl cuɛi thɔn. Wek cuk ke lec wek Jiɛɛŋ, ku yak Junub Sudan ëbɛ̈n. Ku jɔl ya kɔc ke Jonglei, raan acïn ë määr të bï yen nïn thïn. Wa mit piɔ̈ɔ̈th arëtic në ye köölë. Wa mit piɔ̈ɔ̈th arëtic, kërë bï wa we kɔc kuɔ, ku bɛ̈n on social media today. E support Diamond Ŋuan. Yen aye lueel ni ya bɛ̈nyde, yes, an bɛ̈ny, ku ke raan ŋuɛ̈ndiɛ̈. Na nɔŋ këden looi, ë ka piɛth buk bï kɔc wan yen. Yen ke nyuɔɔth kɔc ka atɔ̈ tök, yen kɔc tɔ̈ në miɛt piɔ̈u yic. Ku jël ya kɔ̈k kɔc yök kedhie ku kääc ke tök. Kë ban jam thïn arëtic wek kɔc kuɔ, ë baŋ kɔc ket. Kɔc ket kek aa message bï baai kony kek aa ye laar bï. Because të cïn en dit, ë ka cï nyi lɔ baai riɛk këde ku piɛth këde. Lakin kek aa wa direct. Riɛm cï bɛ̈n wɔ yiic, Abuɔl ë jam në baŋ ë jäl mïth, ku jël aa yï Madiŋda ye gul tarir. Ënɔŋ kɔc kɔ̈k ke ke dhïth ke dhïth wäär ke baai cï riääk kɔc cï yɔɔt bei. Ë ke cï ke nyic ë tarir gɔl rɔt tënou. Lakin man thiin ë ditic, ë ke rɔt nyuɔɔth tarir ë gɔl rɔt të cït Madiŋ. A raan ë piɛc dhïth acï nyic tarir ë gɔl rɔt të Madiŋ. Yen ke paan yɔɔt wei thïn. Wek kɔc kuɔ, apiɛth bï ya raan. Aye man Lir Yuaŋ aye lueel, yïn Abuɔl, yïn ca support $100. Latin. Cɔl Deborah Yar Garaŋ Biör Thei. Aye. Yeah. Latin. Oh, aluel ni aluel, apiɛth acan bï kɔc aa kɔc ke kɔ̈th. Të nɔŋ yen kë cï raan gɔl wek kɔc kuɔ, ë ka piɛth buk luɔi support yen kë raan wën yuku tïŋ ke cïn negative effects bï society. For example, kɔc ke ke diɛɛr awën baai mar nɔm ka cït nyan cï liŋ. Ku jël ya panen bï kɔ̈k. Apiɛth buk ya kɔc wan cie ke wɔ ye kɔc ke Jonglei, ku ke wɔ ye Jiëŋ agut bï lɛɛr ë Junub ëbɛ̈n. Ka yuku ke kuany röt, apiɛth arëtic. Ku apiɛth acan ba raandu na tɔ̈ piny, ke ba cuɔr nhial. Kë ca miaac, ee kë ca tɔ̈u. Ku kë ca kuɔny raan, ayen Nhialic ayen ë kuɔny. Thaŋ däŋ cï rɔt bï bɛ lëu kuny. Awek kɔc kuɔ, aluɛl akäc wën nyan cï liŋ në ëköölë. Ke we ye Diamond ka thɔ̈c, ë ka tɔ̈ të wën kënë wɔɔk. Ë raan töŋ nyïïr ŋuan, ku ë rɔt luɔ̈i, be mïth ke waan, ku ka ye ke looi bɛ̈n, ë kɔc kënë wɔɔk. Aman wek kɔc kuɔ nyan cï liŋ acï röt riääk. Ëman ë ye röt riääk. Ku acïn ye röt ë kërë nhiɛ. Nyan cï liŋ ë pan andït cï rɔt cuɔl. Lakin man ë juan cï bɛ̈n cï kɔc dɔmë, yen ka cie rac röt. Ku nyan cï liŋ anɔŋ nɔm diɛɛr juëc wek kɔc kuɔ. Ya Mɔ̈r Manyɔŋ Diŋ, aye luel ca gam $300 ban music de ban support Bella Gul diɛɛr. Yeah. Thank you. Thank you, amuɔɔrda, Nhialic cïn yïn. Cak nïm thok. Latueŋ, latueŋ. Ya. Nyan Ciliŋ anɔŋ nɔm diɛɛr juëc arëët, diɛɛr ke atɔ̈ piny akïn ke gur. Because raan ë gut ë kɔc cam awuɔ̈c juëc arëët, ku na yï raan cï nɔŋ wëu, ë ka cï lë bak guɔ̈r bï. Raan ë cin mïth. Nɔŋ cin mïth. Ya. Ku raan nɔŋ cin mïth ku kɔc kuɔ pïïr ë yï riɛl arëët. Pïïr ë gal. Ka ya luel mïth ake cï kac wën nyan Ciliŋ bï diɛɛr piɛth kök. Tɔ̈ piny cïn ke gur, bï ke gur. Nyan Ciliŋ ë ba ye manɔm, ba ye cɔi tök. Acïn Tuï, ku acïn Bor, acïn Duken, ku acïn Barkadhal, ku acïn Ŋɔɔk. Ë raan raan ëbɛ̈n, ku raan raan ëbɛ̈n apiɛth buk ya kɔc wan yen ke wɔ ye kɔc kedhie. Ya before kɛn ɛn thök ke nyan Ciliŋ, acuku lieu thok ë $50. Ke diamond wënë. Na cï wɔ cɔl ë köölë, ë ka piɛth bu bɛ̈n lieu thok. Akën en kek tɔ̈ ya. Kac wën nyan Ciliŋ. An cï mama diɛ̈ ca leec, an cï mɔ̈ɔ̈r diɛ̈ ca leec arëët. So, aba jäl, aba jäl, aba jäl. Cära, yïn ca leec arëët. So before bïn jam, so we cak leec arëët wek kɔc daai, ni ëkööl wo tɔ̈ Nairobi. So nɔŋ kɔc wën leec apiny, we cak leec adäŋ, Nhialic bï a tɔ̈ kenë week. Ca lueel wään ye raan tɔ̈ piny tham alual, ke mäth bä rɔt dhiɛl bä la yiɛ̈n week bï we bɛ entertain. So Abuɔl Cuti, can we leec support piɛth cak gäm en. Abäk piŋ yen nïn ke album bï lɔ bɛ̈n bï dot tök. Aye lueel kë cɔl cäk cie mïth kla nɔŋ ɛn. Ë rur këde piny run. So la tueŋ. Yukuru nhiaar cï guɔ̈p tök pan Junub Sudan, Abuɔl Nyaciliŋ. Mïth kuan ke pan Ŋɔɔk yukuru nhiaar, ku mïth kuan ke pan Bor yukuru nhiaar, ku mïth kuan ke Bahr el Ghazal yukuru nhiaar. Cï man cïn ë wɔ cä thöm tök yukuru nhiaar, cï man cïn ë wɔ cä dɛn tök yukuru nhiaar. Mïth kuan ke pan Ŋɔɔk yukuru nhiaar, ku mïth kuan ke pan Bor yukuru nhiaar, ku mïth kuan ke Bahr el Ghazal yukuru nhiaar. Cï man cïn ë wɔ cä thöm tök yukuru nhiaar, cï man cïn ë wɔ cä dɛn tök yukuru nhiaar, cï man cïn ë wɔ cä thöm tök yukuru nhiaar. So ye raan cɔl Aluŋ Jɔk. So ye lueel yïn ca support $100. Ye song piɛth cak däŋ. So nɔŋ kë we kɔc wën cï lui contribute. So acak bï gäm ɛn, namba de ca looi piny tɛ̈n, namba de ɛn M-Pesa. Man yen wuɔr mit nɔŋ wek. So ye raan tɔ̈ Junub, kï tuɔɔc wok kɛ, kï tuɔɔc ke M-Pesa yic. Ku we bï tɔ̈ we cak leec arëët, ku Nhialic bï a tɔ̈ kenë week. Cï man cïn ë wɔ cä dɛn tök yukuru nhiaar. Cï man cïn ë wɔ cä thöm tök yukuru nhiaar. Cï man cïn ë wɔ cä dɛn tök yukuru nhiaar. Yukuru nhiaar, yukuru nhiaar. Cï man cïn ë wɔ cä thöm tök yukuru nhiaar. Cï man cïn ë wɔ cä dɛn tök yukuru nhiaar. Yukuru nhiaar, yukuru nhiaar. Cï man cïn ë wɔ cä thöm tök yukuru nhiaar. Cï man cïn ë wɔ cä dɛn tök yukuru nhiaar. Ë dïn de kënë ya dan. Ku yukuru nhiaar, dïk abor ku ŋa wai jam thoŋ tök. Pan Bor ëbɛ̈n ëbɛ̈n wai jam thoŋ tök. Ku yukuru nhiaar, kë ye lueel anɔŋ dïk abor thoŋ, ku ŋa thoŋ yen ariɔp baai. Yuku rëër ku yuku mat wai pan tök. Yuku tök ë wä nhiaar, yukuru nhiaar, cï man cïn ë wä cä thoŋ tök. Yukuru nhiaar, cï man cïn ë wä cä dɛn tök. Yukuru nhiaar. Ee yen. Ya. Anɔŋ kë thiin ca nɔm maar, an ë bɛ la dhuk. Ke cɔl alɛc yen ka yen piny cieŋ. Të nɔŋ en kë piɛth yï raan looi ka piɛth buk röt, buk raan a lec ke pïïr bï puɔth kïn en thou. Ago alɛc, go ye cɔ, ca juak ka piɛth ke ke looi. Alɛc thii ba gɔl raan tɔ̈ ɣöl tënë ye cɔl Deŋ Gɔc. Aya bɛ la bol ënɔŋ bï kɔc lar bï, raan awën tɔ̈ ɣöl cï jur nyii, ayï Deŋ aye jar bï, ku të cï en raan jar bï, ka lɔ kuɔny de alec yök. Ayen wɔ ke lec, ku an ë luel Deŋ mɔ̈u thïn. Because ba baai kony, ee kë piɛth arëtic. Alɛc number 2, alɔ nɔŋ raan cït Ajak Deŋ Ciɛŋ Kɔ̈u. Ajak anɔŋ ka piɛth cï ke kuɔny baai wek kɔc kuɔ. Kɔc juëc acï ke kuɔny. Example acä bï lueel because anyic raan ëbɛ̈n, yeŋö cï Ajak cï kuɔny wɔ ke wɔ ye kɔc. Na nɔŋ kɔc cït kakë tɔ̈ ke wɔ yiic, ke wɔ ye kɔc Bor, ke wɔ ye kɔc ke Jonglei. Na ya luel Bor wek kɔc kuɔ, ka bäk päl ɛn, lakin duken, ku jël abor den athɔ̈c ku gɔk, ku tui thaa ke mar thïn. Ku ye kɔc ka tɔ̈ ke baai lɔ tueŋ. Na nɔŋ raan dɛ̈ tɔ̈ piny ëtɛ̈ɛ̈n, ku anɔŋ piɔ̈u bï baai kony, ke yïn kuany ke kɔc ka cök, ku kony ku baai. Paan cïn kɔc niɔp cïn ke cuɔr nhial, yen ke paan awën rɔt kony, ku na ye kɔc niɔp ke juëc kɔc cii, ku ka tɔ̈ piny acie röt kony, ke wɔ cï lɔ tueŋ, acuk der. Because na nɔŋ kë tɔ̈ kën yïn raan riir, kɔc niɔp ajuëc yïn bɛ la bɛ̈n ba ŋɛk bï kuɔny. Ku na nɔŋ. So before bï la tueŋ, ke ya luɛɛl Ayor, man yen, man Magai Madiŋ. So ye lueel, Abuɔl aca lueel support $100. So ba jɔl we continue. Okay. Ke kuny baai, yen ke kë tɔ̈ tueŋ, aluel ni na tɔ̈ kɔc niɔp kɔc cii, ku ka cuk kek kony të riir yïn ë thaar, ke wɔ cïn lɔ tueŋ. Ayen wek kɔc ke ka piɛth ka looi, ka kony baai, nɔŋ raan kɔc bɛ̈i social media bï wo cɔl Deŋ Gɔc, ku nɔŋ raan cït Ajak Deŋ Ciɛŋ Kɔ̈u man yen ë nɔŋ program. Aya lɛc nɔŋ ke ku jël ya kɔc kɔ̈k lui kenë keek. Nhialic kenë wek, mɔ̈k ye lɔn ë thïn, ku yak lui ka mat baai yic, cïn tui, ku acïn gɔk, ku acïn athɔ̈ɔc, ku acïn duken, ku acïn tui. Wɔ ye kɔc tök, ku acïn Barkazal, ku acïn ŋɔk, wɔ Jiëëŋ. So, në raan cɔl Joseph Ŋɔŋ Gäräŋ. So, ye lueel an cï piɔ̈u miɛt arëtic. So, Abuɔl aca lui support $100. La tueŋ. Jamdu bï wo. La tueŋ. La tueŋ. Okay. Acïn Barkazal ku acïn ŋɔk. Wɔ ye Jiëëŋ, ku wa loi tök, ku acïn door. Tiën wak tɔ̈ tök ë wɔ ye kɔc ke Junub Sudan, ku yuku tök looi, ke nhiɛɛr alɔ tueŋ, ku ke unity abï ciɛ̈n tɔŋ, yïn bï ŋiɛc a tïŋ ke mɛnhkui. Awek kɔc ka, mɔ̈k wecin thïn. Panɛn wek aa kony baai. Raan nɔŋ piɔ̈u bï ya ket kɔc kuɔ, duɔ̈kkï nïïm, but we liɛm kek na tɔ̈ we piɔ̈ɔ̈th, ke we duɔ̈kkï ket diɛɛr kɔc kɛ̈ɛ̈k. Them raan bï ya ket din, nɔŋ message lueel bï, cï man a kɔc aa röt geer through dit. Na nɔŋ din cï la gur guɔ̈p, ka yï lueel ë kë ba looi, ë ba rɔt cɔk piny, ku ba kek aka ba ke puɔ̈l. Kïn lɔ tueŋ ba bɛ ya raan, ku ba kɔ̈k ba ke bɛ looi. Ba na lɔ raan kiɛr, ke raan kënë aca nyaai nɔm society yic. Acïn kööl ber en ba bɛ̈n, bï ya one of us. Ku kënë, ayi ler wɔ të piny. So, mïth ake cia, cɔk röt ye kɔc tök, tɔ̈ku të tök, ku yuku röt piŋ, ku yuku röt nhiaar, en ka cï nyan cï liŋ, en ka cï lueel. Bu ya tɔ̈ ke wɔ ye kɔc tök, kɔc cï röt piŋ, kɔc yen ŋɛk ke kɔc ŋɛk kɔ̈u, raan thok ëbɛ̈n. Akëdiɛn jam ɛn thïn, yen ye my last word, ë unity, yen ka luɛl bï tɔ̈ among us, ke wɔ ye kɔc ke Junub Sudan, ke wɔ ye kɔc ke Jiëëŋ, ke wɔ ye kɔc ke Jonglei State, tɔ̈ku të tök, nhiaarku röt, wɔ ye kɔc tök. Na tɔ̈ wën mɛnhkui, ku cäk röt piŋ, ka cïn kööl töŋ le yï rɔt piŋ wën raan pei. Kën kek yen wɔ ke lueel la anɔŋ athɔ̈c diamond. Acie këdäŋ yen wɔ röt tɛɛm wei. Ayuku lueel na nhiaar rɔt wën nyan cï liŋ cie man tɔ̈ wɔ ke tök, ke nyan Aŋakuɛth, ku bɛ̈i kan ye nyan Juël, ku bɔ̈ yɔm ke nyan Aliɛn. Ku nɔŋ unity tɔ̈ nɔŋ wɔɔk, ka jɔku laar abuku la gɔ̈k, ku jɔku bɛ la jɔr gɔ̈k, jɔku bɛ lɛɛr agut cï tui agut cï duken. So yuku tɔ̈ tök, kɛ̈cku në wɔ kɔn. An cï thök. Bɛ̈r bɛ̈n cï rɛ̈t nyaai rɔt. Bar, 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 support du, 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 du. Oh, ye panan ya däŋ? Acie panan. Panan thin ba ya ba. Panan thin. Thin. Acie kë thin ba ya ba. So wek kɔc daai tënë ca lɛ̈k wään, kë cɔl raan miöc ë raan ŋɛɛny. Ɛn adeŋ kɔc ca nɛŋ alip ke thiëër man ke kuɛm adek liɛu ɛn kɔc thok. So cak M-Pesa de ca dhiau before ban jäl ɣööt tën. So ku bï ya miɛr piɔ̈nde, an cï rɔt jɔt paan Nakuru, ku buk luɔi ke ɛn support. The more ye wek kɔc luɔi support ya, ke luɔndiɛ̈ la tueŋ. So Nhialic bï ya tɔ̈ kenë week, Nhialic bï mïthkun aa thieei. Missing de cak support. Të piŋ we tiŋ kɔc missing de cök, ë tiŋ ril piɔ̈u arëtic. Wën mi lak yen ye tek thok ma len studio bï dit bï la ker bï wek kɛ̈n nïm ɣöötkun yic. Ku ni ye köölë, ka cak ja tuɔɔc studio wek. Wek döŋ ke bï mɛt. Wek bï jɔ nyuc ku ba jɔ jam. Wek bï jɔ nyuc ba jɔ jam. Yeah. Aŋot Nyaŋ nhial ke kën bɛ̈n. Ke ka nɔŋ kɔc lɔ ke gɛm support den. Ku Deŋ cï luiit amääth ke lɔ bï mɛn abï ŋot ke lɔ tueŋ kenë luɔide. Raan tueŋ, ë raan ë cɔl Joseph Ŋɔ̈ɔ̈r, aye lueel Abuɔl Nyaciliŋ aca support $100. Raan ë cɔl Col Nyuɔ̈ɔ̈n, ë raan ë cɔl Nyaŋ Nhial acï lieu thok ya däŋ $50. Raan ë cɔl Dut, Dun Manyuɔ̈ɔ̈n Gäräŋ Manyaŋ, acï support de ya däŋ acï gam ke 100. Jak la tueŋ kënë. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Kën ye kë tueŋ wek kɔc daai. Ɣɛn ala piɔ̈u tuktuk cän ɣɛn acï la diɛt nhial. Ka loi rɔt ke gut apiɔ̈u. Aya lɛc ka ba dhuk wek. Wek kɔc daai piny thok ëbɛ̈n. Go ya wɛ̈t bɛ̈ɛ̈i cë. Ku jël aa kɔc ke Junub Thudan ëbɛ̈n. Wek ca ke muɔ̈th ë rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik, ku wek ca ke leec. Kë cie wek röt gam ku daai ke ë thaŋ. Yen an cï piɔ̈u miɛt, an ë bɔ̈ nhial. Luel ka na Abuɔl ë cu tïc ë cɔl ɛn, ku luel ka nɔŋ kamaan tɔ̈ paandiɛ̈ guɔ bɛ̈n. Aka luel kën anyin cɔl piny mɛn. Cän kën na kë piɛth ë paan ë Junub Thudan ka tɔ̈ tënë ëbɛ̈n. Kën aca lum ke kë piɛth. Ɛn ye cɔl Nyaŋ Nhial. Nyaŋ Akuc. An ë nyan ë Baidït. An ë nyan ë kɔc kuat. Aŋa kuc. Ku ɣɛn. Dït aba tääu ka ben wei nyic. Ku na la dït tääu alë, ke paandiɛ̈ aba guɔ nyic ke kë lueel. Dït ë jam lë. Lai wun Aliɛɛr ma toŋ dït, lai wun de wun Ajak Agutdau. Pïïr ku Ajaŋ Mabiöör, wun Aluk dhïny Biöör bɛ̈nyda, ku Ajaŋ Mabiöör. Ayï nyan ë raan dɛ̈ ku kɔɔr baai. Dhil rot jal ë yïn. Panda ka cït Amerika. Dhil rot jal ë yïn. Panda ku pan ka wajat. Dhil rot jal ë yïn bï raan la yök thïn. Yen ke dït kënë we panda. Man ŋuɔt an kan kën jam an tiŋ jur. Ya luel aca guɔ riɔu thok. An an tiŋ paan Jale. Ku an an tiŋ paan Diɛn Adhɛm. Ku an an tiŋ paan Biöör Akɔn. Diɛn Adhɛm yic. An an tiŋ ti diɔ̈ɔ̈r. Yen ke ti diëk kënë. Wek kɔckuɔ. Alɛc ka ba dhuɔ̈k raan ë cɔl Deŋ Gɔ̈i. Aca raan ë cɔl Deŋ Gɔ̈i acie mɛnh ë dak. Ë mɛnh dhiac cït man ë yom, can yom ë piny ca nhom. Yen ke tande. Yen ku ye mɛnh wën ë guɔ̈p dak nyiɛc ke të bï en thïn abɔ̈ tëmec. Ala bɛ̈n Nakuru man ku wɔ ke dhïm amɛn. Na ye mɛnh guɔ̈p dak ke kën bɛ̈n. Ke man cen Deŋ Gɔ̈i cen bɛ̈n ke wɔ bï yök dhïm amɛn, ku ë cä nyic dhadu adë ke Deŋ Gɔ̈i ayök wɔ. Aya tom tïŋ ye raan lɛn ë rɔt looi cï ke ye raan lɛn comedian tï. Ku bï wɔ bï der ëköölë. Ë cä nyic. Yen aca leec. Ku Nhialic kënë yen, acan bï kɔ̈k bï ke looi. Abï Nhialic abï thiëëc lon piɛthde. Kërë rou, raan cɔl Ajaŋ Deŋ ë ciɛɛŋ kɔ̈u, bï yen kënë yen. Alë bï luɔi alɛc kɔckuɔ. Ke ye ɣɛn Nyaŋ alë ba leec. Raan ë cɔl Matiɔp, Matiɔp Gäräŋ Acam Jara. Matiɔp aca tïŋ man ë nyindiɛ̈ ya raan ku tïŋ ɣɔn can ë tïŋ ë cie raan ku ë raan man. Yen ke caŋ tïŋ ɣɔn ë cɔl Thara dït. Ë cɔl Thara ŋa? Thara Guaŋ ë Duɔ̈t. Aca ke tïŋ ë nyindiɛ̈ ku jël aka kën ke tïŋ. Acan ka Jaŋ Deŋ ë ciɛɛŋ kɔ̈u aca lec kek. Acan yïn ye dhiëth yïn raan ku ba këpiɛth ba luɔ̈i baai. Yen ke ya piɛthde. Ku yïn cie tom dhiëth ku ba rëër abac. Nhialic kënë yïn Deŋ Gɔ̈i, ku Nhialic kënë yïn, yïn Ajaŋ Deŋ. Amen. Ku Nhialic kënë wek, wek kɔc daai ëbɛ̈n. Acan na kën ku röt gam ke yï Deŋ ë Gɔ̈i kënë Ajaŋ Deŋ ë ciɛɛŋ kɔ̈u acï la riɛt të kënë we daai. Londa riääk. Ke londen ariääk. Yen aya lɛcduɔ̈n wedhia ku Nhialic kënë week. Na la bɛ̈n kë yen, cɔk kɔc ca nyuc ɣöt tënë ëköölë. Ke raan ë cɔl Abuɔl ë Nyaciliŋ, Abuɔl ë Cuti Mayan, tɔ̈ ke ye nyankɛ̈i. Ku yen, na cï cak jäl a nyankɛ̈i wën, kɛn bɔ̈ këde cän apiɛth piɔ̈u. Jur luɔi. Yen ë jur luɔi, ku yen acïn piɔ̈u tiɛɛl, ku acïn atek thok tɔŋ en. Na cï cak a nyankɛ̈i wën ɛn bɔ̈ ë këde. Ku agut cï panän dɛ cän panän agak abï lɔ kut Amerika wä nhiaar panän kɔ̈k. Ku tu raan ëköölë ku lɔ panän ë bɛ̈n, alë ba lɔ tɔŋ en. Tiɛn ë raan kër kapiɛth, cï man kër Abuɔl ë Cuti kapiɛth. Wek kɔc cie liɔp thok ëbɛ̈n, we Abuɔl ë Cuti we cak leec. Ë kë ca gam cït ke ye kë thïn deet koor, alë bï nɔŋ ke kuny en baŋ ë mïdhiŋde. Yen aya lɛc ë tɔŋ week, we lɛc keek. Ku na nɔŋ raan dɛ̈ cï rɔt Abuɔl ë Nyaciliŋ, ku cï rɔt nyuɔɔth, ke kuany ke yadä. Wek raan, wek kɔc tɔ̈ aɣeer wek kɔc raan ëbɛ̈n. Ku kɔc kɔ̈k cï ja gum cï week aliu. Ë bɛ̈n ë Junub ë tïc ku gei thok week. Ku bï ku gɔl rɔt ë Uganda ku Kenya tëde rëër wä thïn, ku gei thok week. Nhialic abï tɔ̈ kenë week. Ku na cak wek a ɣöör guɔ aköl ku wɛ̈ɛ̈r ŋiɛc can ë week, ë ka ca nyɔ̈ŋ, we yak we piɔ̈ɔ̈th riit Nhialic adaai we. Ee kë dhiac cïn raan ë tiiŋ, kun raan ye tiiŋ, ë cuk we leec. Ke kë cïn raan ë tiiŋ ë piny nɔm, yen ka nɔŋ kën yäŋ ya ca nyɔ̈ŋ. We cak leec arëët. Acak ke luel nya. Acak ke luel nya yïn dhiac wei. Ke yen, wek kɔckuɔ, Abuɔl Nyaciliŋ, kuanykë. Diɛɛrkë aya ke tïŋ agäk piny tënë. Abuɔl Nyaciliŋ, kööl wäär, wäär ë tök riëk, wɔ bɛ̈n ku thuɔɔr rɔt thïn kuɛn cie panän wek kɔckuɔ. Dïnden, diäär ka ŋa kuɛl luel diäär, diäär cï piath ë makecic. Jɔl a luel lɛ, ë kuëi ke passport. Guɔ bɛ̈n ku tiɛŋ yic ku luel a kuëi ke dubur. Makec ke dubur. Acän makec yen ë cieŋ kë ye makec ka lam Thudan yic. Guɔ wɛrɛ cä yök piny ku luel a makec ke dubur. Go luel lɛ din ë pïïr rɛc bɛɛr, guɔ luel din ë pïïr rɛc raar. Ë din a wɔ ke loi wan ë yen kuan cie panan. Ee kë dhiac cïr kër raan an ye luel, an ee woŋ bɛ̈i nyan käi, go luel an akïn piŋ, ë wɛrɛ ke yök piny. Yen ke këdiën ë luɔi kuan cie panan. An cie panan. Kë yen ye kë tɔ̈ nhial an, an din paan Athɔ̈c ke raan mit piɔ̈u, an ë tiŋ paan Athɔ̈c. Yen ke yan ë luel nhial. Na din paan Athɔ̈c cï pïl ë tɛ̈n nhial, le ca bï lu täk akɔ̈u. Miɔr Mayɔm. An cie panan, ë ɣɛn ke cït en, ë din. Ë ɣɛn ke cït ë din, kuan cie panan. Ë këde ke duɔm ɛn piɔ̈u miɔr ë cän ɛn nyan Athɔ̈c, kuan tiŋ paan Athɔ̈c. Kɔckuɔ, pan cïn ɛn thiak thïn Athɔ̈c, ku pan ë jɔl ɛn mit piɔ̈u. Ayï diäär luel ë paar riir, ku lar aba jäl thïn manë, dhuk ɛn ɛn ye nyan cï bï la dhuk, ɛn ku dhuk ɛn ɛn ye nyan la dhuk jalë. Yen ke yen jalë wek, ala dhuk jalë. Ɛn acï thou miɛt thïn cän ë cou nyan cï bï. Yen nya cïn ë bɛ̈n ku lël amäth kɔc, yen ke ban kɔc muɔ̈th. Ku cou nyan ë cï liŋ, abï jäl a tueŋ kenë kakë, ku wek cak lec thiak we paan ë Junub Thudan, ka piɛth yak looi. Rin ke wun ku ba, jɔl la jɔ. Go din a lui play, din nya a lui play. Din nya, din nya ca ciɛtë. Ba jam guɔ piŋ ca, du. Dong 3 minutes alë. Okay. Time kɔ. Ci dum. 3 minutes. Okay, kalas. kɔc daai malec, time acï thök. So time yen cï set. So aye kë cï 1 hour and 30 minutes ku 29 man. So raan cɔl Atem yen luye connect wën Abuɔl. So ku piath ba lɛɛc de bï gäm kɔc wën cä Abuɔl support. Yen ë kuc man yen kɔc ba Abuɔl bɛ support de ba raan cï man yen. An raan col tɔ̈ wën wek kaŋ nhiɛm ben bɛ support. So Atem. Ee yen wek cak mɔ̈th kɔc daai wedhie. Ɛn cïn këdït yen ba lueel cï man ke wek tïŋ time acï thök. Ku këdɛn yen ke cɔk aca bɔ̈. Tïn yïn raan dɛ cï daai, ku yïn raan bï lɔ daai, wɔ ke bɔ̈ live, buku raan cɔl Abuɔl Nyaciliŋ bï wɔ ke diɛɛr ke, buk ke bï yiɛ̈n wek bä ke piŋ. Ku kë ye wɔ ke yiɛ̈n wek ke dhaman, you know, ka cuc a looi rɛc cï man cïn baai Bor, ku paan Junub acï nɔm liaap arëët dït. Ke yen acie apanan bï ye lɔ kënë season. Yen ke wën ye wɔ nhiaar ba raan cït Deŋ ba cɔɔl, ku ba bï connect ke raan cɔl Abuɔl Nyaciliŋ, because adiɛɛr ka Abuɔl ëbën, adiɛɛr ke riaŋ de paandɛn, ku jɔl ake cɔl Duɔ̈ɔ̈r Abiɔu. Ke yen raan aye bɛ̈i season. So na yï raan tɔ̈ wën du ku lueel yen yɔŋ yen ë kɔc cï piɔ̈ɔ̈th miɛt, ke wɔ ke cï piɔ̈ɔ̈th mit, but adiɛɛr ka Abuɔl Nyaciliŋ ka kɔɔr ke bä ke piŋ, ago yï piɔ̈u bɛ dɛɛt tueŋ. Kënë yen ke cɔk aca bɔ̈, ku ɛn acïn këdï yen ba lueel, ɛn ke cɔl Atem Akuany Jɔk, ɛn mɔny Juet, ɛn mɔny Athɔ̈ɔc, ku ɛn mɛnh paan Jɔŋlei, ku ya mɛnh paan Bor. Kënë yen ke ba jat thɔn wek, ke ye cɔl panan ëbën, ë ya jiëm. Can ajiëm, ë wɛ̈ɛ̈r aye lueel wɛ̈ɛ̈r ëdë, bï lɔ yök kööldä. Yen ke ye cɔl panan. So wek kɔc kɔc wën Abuɔl Nyaciliŋ wedhie, we cuk ke leec. Acïn kë tɔ̈ wanïïm, cï kën adek Abuɔl Nyaciliŋ abï support. Ë cï tɔ̈ wanïïm. Këdɛn kɔɔrku ë bä diɛɛr bä ke bɛ piŋ, ë ye thaŋ yiic. Ku na cak support, ke diɛɛr gɛ̈k ken ke tɔ̈ piny, abï kek bɛ looi, ku abä ke bɛ piŋ kööldä. So kënë acie wɔ we leec arëët dït, because kë ye cɔl raan, ë ya raan raan kɔ̈u. So ɛn bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku yen ka bï ya kɔc live da, ana lɔ dïn de piŋ ke yen ka tem kënë. So before ben Ë panan ya da tem wek kɔc daai, abï bɛ̈n nhial ë nïn ka. So before be we, ben Abuɔl ben bɛ̈n ku be show de bï jɔ gur can yen wun, e cɔl wun miɔr wen. Ma cɔl. Ë yen ke wun miɔr kɔc. Yeah. So ke we cak leec we kɔc daai, ku ya kɔc cï support. So kë cï kɔc ke 11 ake cï support. So ku ala wu kɛk lek bɛ̈n. So ka bï nɛŋ kë kuny yen. So kë ca gär piny tënë, ee kë cï 125,000. So ai wu piɛth arëët të bï ke bɛ̈n. So M-Pesa de ka kë ca gɔ̈r tën, ku ba nyɔɔk gär comment nɔm. So të lïk ke bɛ̈n, so ku we bï tɔ̈ we cak leec arëët. So ku yïn Dut, so kënë du bï jɔ yök miäk të le yïn tuɔɔc miäk du. So nama de ka kë ca tuɔɔc tënë, Nhialic bï ya tɔ̈ kenë week. Amen. Athiɛɛi Nhialic cï yïn. Amen. Kë ba kɔn duɔ̈k kɔc ë thaŋ ë alɛɛc. Ku raan ba kɔn leec, ë raan cït Deŋ Gɔc, ku raan cït Ajaŋ Deŋ Tiɛŋ Gɔ̈k. Ku kɔc ke ka kɔn alɛɛc den ke lɔ naŋ keek, ku jël aa kɔc cï bï luui support naŋ ɛn. Ɣɛn an dït, ɣɛn an bï diɛɛr arëët, but ke diɛɛrkë abï lɔ nhial, abï bɛ̈n nhial. Acan yïn ye dhaman, kënë de rɛɛc ka ku, ke këdu looi ayï päl piny. Ɛn, an ca Thɔ̈c Diamond, ca leec, can ke aa ɣa support. Paan cɔl Athɔ̈ɔ̈c ca support man thiɔ̈kë, ku jël aa paan cɔl Juɔr Gɔ̈k, yic ye yen ca thiaak, aca leec arëët. An cï paan ë tir aŋö? Yen ë cɔk ɛn bɔ̈ Palek tën, ca leec arëët yic. So, tiɛŋ muɔc diäk muɔɔr Manyɔk, yïn ca leec arëët yic. Ku kɔc cï gɛm ëköölë naŋ ɛn. Ɛn, go akëdiɛ̈n bɛ̈n apiɔ̈u. Ee mɛn baai de ke bɛ̈n apiɔ̈u, ku ke diɛɛrkë abäk piŋ den ke nïn kë. Unless yïn të len en bɛ̈n de support kënë. Ee kënë ye ke diɛɛrkë abäk piŋ. Barkazal abï dïnde piŋ. Paan Tui abï dïnde piŋ, paan Bor abï dïnde piŋ. So aya lɛɛc dït arëtic, ku Nhialic paan nhial bï ya tɔ̈ kenë week. Ɛn, an cï Nhialic aca cɔɔl, aca cɔɔl arëtic, arëtic. Acan en, yen taar riɛŋda ë gɔl rɔt, ë gɔl rɔt Garaŋ Mabiöör. Ku jiɛl an Nathaniel Garaŋ Anyiɛth, ë taar riɛŋ kënë aŋoot. Ku diɛɛrken abï dhiɛc ke bɔ̈, but piɛth arëtic, ba dïn tök, ba play de kɔ̈k kua dïn, ë dïn baba Nathaniel Garaŋ Anyiɛth. Ku jël a John Garaŋ Mabiöör, ë Diɛɛr ke ë dïnë anhiaar. Gam ke röt zaman thïn tɛt ku bäk piŋ ë dïnë. Wɔ cï ke lim. Abak tuɔɔc wek diɛɛr. Jɔt, jɔk ca kääc. Ee, yɛn athiɛɛn Nhialic pïïr. Ka we ca ke leec arëtic. Diɛɛr cä juëc arëtic, ee time ke thök. But piɛth arëtic, an bï kathiɛndiɛ̈ aba play very soon. Ë diɛɛr kä, diɛɛr awën piɛth arëtic. Bɛ̈n ɛn ke paanda ba wɛɛi. Paanda ba wɛɛi bɛ̈n, të cuɛi, të cuɛi. Kɔɔrkuɔ, mɛ̈rku paanda. Ku buku ya kuan tök. So, ke riɛŋ ëbɛ̈n abuk tiaam. Acakï guɔ tïŋ de man, kë looi Abuɔr, Abuɔr paanda. Ake ke rin ke, ke ka ke ciëŋ ke paanda ke wɔ yï Bor. Wäär atɔ̈ de ye ke cï nhiaar, but acï Nhialic acï guɔ nyuɔ̈th wɔk man aka cuk tïŋ wɔ nyuɔ̈th paanda. So, Nhialic paan nhial, acuk leec arëtic, ku Nhialic abï riɛŋ paan Bor abï dɔm thok, abï kɔ̈ɔ̈c, abï riɛŋ paan Jɔŋlei abï dɔm thok, ku wɔ bï bɛ yök, aya lɛc dït arëtic, an cï piɔ̈u miɛt arëtic, ku akɔɔr, akën jam tënë, but piɛth arëtic, ë kë ke ril lueel, lueel ë kën aŋa de ke baai ëbɛ̈n anhiaar ɛn, ë kɔɔr tɔ̈ wur tënë, anaŋ ë bar kadhal, ku ka naŋ ë cï, ku ka naŋ ë kɔc, anaŋ ë cï, ë Junub ëbɛ̈n, ë kë tɔ̈ wur kën wɔɔk. So, mamada, tiŋ Abraham, acun ca ruɔp. Ë bɛ̈n tënë, abï wee bï leec yadë. Ë mamadië. Na cie ya tiŋ bar kadhal. Ë köölë, ë ka ya nyic ë moodië. Unless tiŋ Tui ë mamadië. Tiŋ Bor ë mamadië, tiŋ bar kadhal, tiŋ ŋɔɔk ë moodië. So, aca leec arëtic, ku ka ca welcome. Abï lɔ̈ŋda abï thiëk thok. Mama Yär Cuɔɔr, Monica Yärdït. So welcome, Mama Yär Cuɔɔr. Athia ë Nhialic pïïr. Amen. Wa ca ke leec, wek kɔc cï bɛ̈n baai tɛ̈n ëköölë. Ee wek mïth Junub Thudan, ku yak mïth paan Bor. Wa ca ke leec, aa lɛc dït arëtic. Ka cït käk kek aa kɔc kony, kɔc cï piny ke riääk. Can ye ka cït, ka thii cït käk, aya ka thii kënë, ku aye ku abï kɔc lɔ kony Junub Thudan. Abuɔl Nyaciliŋ aca leec, kë cï looi, kë cï bɛ̈ɛ̈i bei, ee kë bï Junub Thudan kony, ku kë bï pïïr bï paan Bor ëbɛ̈n bï kony. Can ke käkë, kek aa kɔc lɔ muk. Can bï rɛ̈ɛ̈c, bï nyaai, ku bï kɔc ke puɔth aa duut ke cït käkë, ke cït käkë kek aa kɔc duut puɔth, kɔc piny ke riääk. Käkë ëmënë aa miɛt ɛn ke puɔth, piny acï lëŋ guɔ̈p. Kɛn arɛ̈ɛ̈r ye nyandiɛ̈, acïn kë ye cɔl Bar Kadhal, ku acïn kë ye cɔl Bor, Bor. Ɣok aa ye tök, Junub Thudan. Diɛt kek cï ke bɛ̈ɛ̈i bei, aa diɛt mat kɔc nhïïm, acie diɛt nɔŋ atek thok. Ɛn ëmɛn aca looi aman, ku ɛn ë tiŋ Junub Thudan, ɛn ë tiŋ Bar Kadhal. Dunia ye ket tɛ̈n, an wek mïth Junub Thudan, yeku röt nhiaar wa ye kuan tök. Ye ŋu yen abɛ̈ɛ̈i bei yen kënë, ee kë ye cɔl dɔ̈ɔ̈r bï kɔc naŋ mɛt, bï kɔc aa tök. Ɛn amit puɔ̈u arëtic ëköölë, bäk Abuɔl Ciliŋ, bäk jat nhial wek paan Bor, ku yak Junub Thudan. Ɛn amit puɔ̈u bäk jat nhial. Can ke käkë kek aa ye ciel baai, ku kek aa bï mïth bɛ pɔ̈c ëkööldä, bï naŋ ŋïny käŋ, bï baai bï muk apuɔth. Anɔŋ yic muɔ̈k baai ke diɛtkë. Anɔŋ yic, acï nɔŋ yic atet thok. Anɔŋ yic kë ye cɔl nyïny path, ku täŋ path. Yen cï nyan cï liŋ, yen cï bɛ̈ɛ̈i bei ëköölë. Kë ye cɔl täŋ path yen awïc bï tɔ̈ paan Bor ku tɔ̈ Junub Thudan. Bï kɔc röt aa kony ku muk kɔc röt. Ɣɛn ë cɔl Monica Yiër Cuɔɔr, ɛn ë tiŋ Junub Thudan, ɛn tiŋ Bar Kadhal, tiŋ raan ë cɔl Abaram Acuɔth. Kɛn ë nyandiɛ̈. Ku nyandiɛ̈ na bï ciel apuɔth, abï ciel ë Bor, ku abï ciel Junub Thudan, ku käkkä abï piath ëbɛ̈n, rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Kɔc tɛ̈. So, ba jɔ thiök dït nɔn Diamond. Diamond alath. Ka Diamond acï tuɔɔk. Ɛn ë jɔ. Yïn ba jɔ nyuc baŋ jɔl, jɔ tem. Aywa. Jɔl la gɔl pe, la guti cuɛ thɔn. So, wek kɔc daai ëbën, cuk röt nun, can cak tɔ̈ wuɔɔk. So, wok ja thiök, ku buk ja thiök dinden. Ajak diɛɛr abak ja tuɔ̈c baden can thök. So, nɔŋ kɔc wën jam, wo bï kakuɔ support abuk jɔ gam ya. So, support dun alääu. Ku wek cak leec arëët, cie wek kɔc support. So, ke lon diɛ cï la tueŋ, ku dek an cie leec. So, Nhialic bï a tök kenë week. bye bye, cuk röt nu nhial kënë week. M-Pesa number ka ke tɔ̈ nhial. So, bäk jɔ kɔ̈rec.